움직이지 못하는 나무 이야기. 넓은 숲 한가운데 오래전부터 그 자리를 지키고 있는 한 그루의 나무가 있었어요. 이 나무의 이름은 아르보였어요. 아르보는 태어난 순간부터 단 한 번도 움직여 본 적이 없었어요. 뿌리는 땅속 깊이 박혀 있고 몸통은 언제나 같은 자리에서 하늘을 올려다봐야 했죠. 비가 와도 피할 수 없고 바람이 몰아쳐도 다른 곳으로 숨지 못했어요. 겨울이면 눈이 가지 위에 무겁게 쌓여 어깨가 짓눌리는 듯 했고 여름엔 태양이 너무 뜨거워서 입마다 열기가 가득 올라왔죠. 그래서 아르보는 가끔 이런 생각에 잠기곤 했어요. 나는 왜 움직일 수 없을까? 다른 친구들처럼 여기저기 돌아다니며 즐거운 곳을 찾아가면 좋을 텐데. 세상은 넓다는데 나는 왜 꼭 이 자리여야 하지? 그런 날이면 아르보는 자신이 너무 불쌍하게 느껴졌어요. 비가 세차게 내리는 날이면 더 심했죠. 또 비라니 나는 정말 운이 없는 나무야. 그렇게 우울한 마음에 젖어 있던 어느 날, 아르보의 가지 위로 작은 그림자가 스르륵 내려앉았어요. 안녕 아르보. 반가운 목소리의 주인은 작은 새 피피였어요. 피피는 매년 이맘때가 되면 아르보의 가지 위에 둥지를 틀곤 했죠. 너 덕분에 이번에도 좋은 집을 찾았어. 내 가지가 튼튼해서 바람이 불어도 걱정 없어. 아르보는 처음엔 대답하지 않았어요. 기쁜 말이지만 마음 한쪽이 여전히 무거웠거든요. 피피야, 나는 움직일 수가 없어서 아무것도 못해. 비도 피하지 못하고 바람도 피하지 못하고 이렇게 서 있기만 해. 그러자 피피가 고개를 갸웃했어요. 왜 아무것도 못한다고 생각해? 아르보, 너 때문에 나는 매년 안전한 집을 얻어. 내가 흔들리지 않고 지켜주니까 새끼들도 무사히 자라지. 아르보는 말을 잃었어요. 그때였어요. 바닥에서 바스락거리는 소리가 들리더니 작은 다람쥐 루루가 나타났어요. 아르보, 내가 떨어뜨린 열매 덕분에 오늘도 배부르게 먹었어. 이제 겨울 준비도 할 수 있겠다. 루루는 자기 뺨에 열매를 잔뜩 채운 채 기뻐서 뛰어다녔어요. 피피도 함께 말했어요. 맞아 아르보. 너는 움직이진 못하지만 내가 있기에 많은 동물이 살 수 있어. 그 말이 아르보의 마음을 따뜻하게 데워주었어요. 바람이 불어 잎사귀가 흔들리는 소리가 마치 누군가의 응원처럼 들렸죠. 그날 이후 아르보는 조금씩 달라졌어요. 비가 내리면 이렇게 생각했어요. 그래, 나는 이 자리에서 비를 피할 순 없지만 비가 내리니까 내 잎과 가지는 더 푸르게 자라겠지. 바람이 불어오면 바람 소리는 새들에게 노래 같겠지. 나는 이 소리를 함께 들을 수 있어. 그리고 열매가 열리는 날이면 아르보는 그 어느 때보다 기뻤어요. 루루가 좋아하겠지? 또 다른 누군가에게도 도움이 될까? 시간이 흘러 숲은 계절마다 모습을 바꿨지만 아르보는 여전히 그 자리에서 변함없이 서 있었어요. 하지만 이제 아르보의 마음은 예전처럼 어둡지 않았어요. 움직일 수 없다는 건 아쉽지만 그 자리에 머문 덕분에 수많은 동물들이 아르보를 찾고 쉬고 먹고 자라고 새로운 시작을 할 수 있었으니까요. 어느 날 피피가 아르보에게 다시 말했어요. 아르보, 넌 숲의 중심이야. 움직일 수 없어도 우리 모두에게 큰 힘이 되어줘. 아르보는 조용히 웃었어요. 가지는 산들바람에 흔들렸고 햇살은 잎 사이로 부드럽게 스며들었어요. 그는 이제 알았어요. 나는 이 자리에서 누군가에게 소중한 존재가 될 수 있어. 그리고 그 사실만으로도 아르보는 충분히 행복했어요. The story of Arbo the tree that couldn't move. In the middle of a wide, quiet forest, stood a single tree that had been rooted there for as long as anyone could remember. His name was Arbo. From the moment Arbo sprouted from the earth, he had never taken a single step. His roots were buried deep in the soil, and his trunk stayed in one place, always looking up at the same sky. When it rained, he couldn't run for shelter. When the wind howled, he couldn't hide behind a rock or another tree. In winter, snow piled heavily on his branches, weighing him down. In summer, the sun beat down on him until his leaves felt hot and dry. So Arbo often wondered, why can't I move? Why do I have to stay here forever? While other creatures get to explore the world? The forest is so big, why am I stuck in one spot? On those days,
Arbo felt terribly sad for himself. Rainy days were the worst. Oh no, rain again. I can't escape it. What an unlucky tree I am. He sighed. One gloomy afternoon, while Arbo was sinking deeper into his thoughts, something small and light fluttered down onto one of his branches. Hi, Arbo. It was Peepee, a tiny bird, who always came around this time of year to build her nest. Thanks to you, I found my home again. Your branches are so sturdy my nest won't fall even if the wind gets strong. Arbo didn't answer right away. The compliment warmed him, but the heaviness in his heart was still there. Peepee, I can't do anything. I can't move, I can't avoid rain or wind, all I can do is stand here. Peepee tilted her head. What do you mean you can't do anything? Arbo, because you stay right here every year. I always have a safe place to live. Your strong branches keep my babies safe. Arbo blinked in surprise. Just then, a rustling sound came from the ground. A small squirrel named Lulu appeared, cheeks stuffed full. Arbo, the fruits you dropped today were delicious. Now I can store some for winter too. Lulu bounced around happily, crumbs still stuck to her fur. Peepee added with a sweet chirp. See? You think you do nothing, but you help so many of us every single day. Arbo felt something warm spreading from his trunk all the way to his leaves. For the first time in a while, he lifted his branches just a little. From that day on, Arbo began to see things differently. When it rained, he thought, I can't escape the rain, but the water will help me grow stronger and greener. When the wind blew, he thought, this wind carries songs through my leaves. Maybe the birds enjoy this sound. And when fruits grew on his branches, Arbo was filled with joy. I wonder who will enjoy these today? Lulu? Or maybe someone new? Seasons changed, and the forest transformed again and again. But Arbo stayed rooted in his place, always steady, always present. Yet his heart no longer felt heavy. He had found meaning in simply being where he was. One day, Peepee perched on his branch and said, Arbo, you're the heart of this forest. Even if you can't move, you give us shelter, food, and safety. We're all here because of you. Arbo smiled softly. The wind brushed through his leaves, the sunlight warmed his bark. And he finally understood something important. Even if I stay in one place, I can still be someone's strength. I can still be important. And with that thought, Arbo felt truly happy for the first time.